استعملنا l'indicateur de lieu sur. La chaise est sous la table, donc استعملنا sous. La cruche est devant la cheminée, donc استعملنا devant. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. Alors dans cette vidéo, je vais essayer de vous expliquer les localisateurs, les indicateurs de lieu. Alors صفحة 42 و 43. Alors من بعد عندكم l'image page 42, donc غتشوفوا هاد l'image مزيان ونجاوبوا على les questions. D'accord? نجاوبوا على les questions directes. Alors بالنسبة للسؤال الأول عندكم يعني l'assiette où se trouve l'assiette, donc l'assiette est sur la table, donc استعملنا l'indicateur de temps. Désolé. استعملنا l'indicateur de lieu sur. La chaise est sous la table, donc استعملنا sous. La cruche est devant la cheminée, donc استعملنا devant. La bouteille est au-dessus de la table, استعملنا au-dessus de. Le tagine est devant le mur, donc استعملنا devant. Ou la planche à couper est à côté de la table, donc استعملنا est à côté de. Donc هادو كيتسماو les indicateurs de lieu ولا كيتسماو les localisateurs, يعني localiser quelque chose dans l'espace. كتلوكاليزي كنقولوا à gauche, à droite, en haut, en bas, ainsi de suite. Alors je retiens ce qu'il faut retenir عندكم pour situer un objet, un lieu, un personnage dans l'espace. Alors d'abord مثلا pour situer un personnage dans l'espace. Alors بالنسبة les expressions à utiliser عندكم bien sûr كنستعملوا يعني à gauche, à droite, en haut, en bas, يعني في الوسط, au milieu de, entre, بين, يعني à l'est de, شرقة, à l'ouest, غربة, يعني au fond de, devant, أمام, derrière, وراء, يعني قرب, غير بعيد مثلا non loin de. Voilà, donc كيتسموا les indicateurs ou les localisateurs. Alors عندكم pour la destination vers, jusqu'à, هادو كتستعملوا la destination. عندكم dans, en, à, chez, sous, à gauche, droit, ça c'est le lieu. ملي كنقولوا devant, derrière, en face, après, donc ça c'est le rond. وعندكم par كتسمى le passage. Par يعني la route numéro 12, je sais pas moi, donc هنا كتعطيك لو باساج. الوغ ناخذوا هاد الخريطه اللي عندكم هنايا, دونك سا سي فوالا. دونك هاد الخريطه هادي غتشوفوها مزيان وغتجاوبوا على لي كيسيون اللي عندكم اون با. الوغ بالنسبه لهنا عندكم يعني لا فراز لا بوست هي اون فاس دو مارشي, غادي نمشيو لهاد ليماج ونشوفوا فين هي لا بوست. بعدا نقلبوا على لا بوست. هادي هي لا بوست. قال لك لا بوست هي اون فاس دو مارشي. واش صحيحه ولا غلطه؟ دونك صحيحه, هذا لو مارشي وهذه لا بوست, دونك اون فاس. مزيان ديرو فغي. لو سوبر مارشي اي اون فاس دو لو بيتال. غادي نشوفو السوبر مارشي فين كاين. هاد السوبر مارشي فين كاين؟ هذا هو السوبر مارشي. قال لك اون فاس دو لو بيتال. تفهمنا؟ دونك لو بيتال ها هو فين هو, والسوبر مارشي هو, دونك ماشي اون فاس. دونك غنجيو لهنايا ونديرو فوس. لو تياتر ا كوتي دو لا بوست. غنشوفوا سيدي هاد لو تياتر واش ا كوتي دو لا بوست ولا لا. دونك عندنا لا بوست هنايا, التياتر فين هو بعيد التياتر, دونك سي فوس. لا ميري اي دون لا رو دو فرانس. دونك هذا هو الشارع ديال لا رو دو فرانس وهذه هي لا ميري. دونك هاد لا ميري هذه كاينه في هاد الشارع ديال لا رو دو فرانس. مزيان. ناخذوا ليكزارسيس سويفون. الوغ بالنسبه لليكزارسيس سويفون عندكم دي زيماج وعندكم لي كيسيون وعندكم لي ريبونس. الوغ او سو تروف لو تيليفون. Alors غادي تجاوبوا بنفس العبارة. Le téléphone se trouve sur la table. Où le chien est sous la table. هنايا où l'assiette est entre le couteau et la fourchette. D'accord? Et la fourchette. هنايا oui la femme est à gauche de la voiture ولا à droite على حساب, و l'homme هنايا est à droite de la voiture. donc هذه بسيطة, ما كاينش مشكل في هادشي. alors oui l'avion est au-dessus des bâtiments, يعني الفوق au-dessus au-dessus de l'étagère. donc هذا هو l'étagère. donc c'est l'étagère est au-dessus du tableau. donc انا ماشي دي ليغ du tableau. d'accord, كملوها du tableau. مزيان. وعندكم هنا لي ليفر sont au-dessous du tableau. فهمنا؟ الوغ هنا غادي ديروا هنايا. دونك هنا عندكم ليطاجير اي au-dessous du tableau. ما غاديروش لي ليفر هنا, غاديروا لو tableau. داكوغ.